Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы имҩаԥысит алингвистикатә комиссиа аилатәара. Уи иалахәыз рзааҭгылеит имҩаԥысраны иҟоу атәыла ахада иалхрақәа рҟны зхы ықәзыргыло акандидатцәа зхыҵраны иҟоу аԥышәарақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аилатәара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Алингвистикатә комиссиа аилазаараҿы иҟоуп хәҩык аҵарауаа: Алықьса Касланӡиа, Баҭал Хагәышь, Диана Аџьынџьал, иара убас ҿыц агәыԥ иадыԥхьалоуп Леонид Саманбеи Валентин Коӷониеи. Аилатәараҿы акомиссиа ахантәаҩыс далхын Алықьса Касланӡиа. Иара убас акомиссиа алахәылацәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада иалхрақәа зыҽрылазырхәуа акандидатцәа аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа аилкааразы иазырхиоу адҵақәа. Иазгәаҭан ԥасатәи адҵақәа шьаҭанкыла ишыԥсахмыз, урҭ харҭәааны аус шрыдулаз. Иаҳԥсахша даараӡа ирацәаҩны иҟоуп, аха ари аҩынтә алхра ауп азыҳәаны, маҷк, хәыҷык иаҳаԥсахыз ирацәаӡам, аха аԥхьатәи азҵаараны иқәҳаргылаз телехәаԥшрала, аҳәынҭқарратә бызшәала иқәгыларатәы убри актәи зҵаараны иҳашьҭит. Аиҿцәажәара аҟны азҵаарақәа ықәгылоит еиуеиԥшым, иаҳҳәап, аекономика аганахьалоума, аполитика аганахьалоума. Убас анаҩстәи зҵаараны иҟаҳҵеит абри, ауаҩы политикзароуп, ус ами, уи декономистзароуп, убри изыҳәаны иарбан ҳәынҭқарратә бызшәала иҭыҵуа агазеҭқәа иаанкыланы, иалихыз даԥхьаны убри иаҳзеиҭеиҳәарц азыҳәан, нас игәаанагара иҳәаратәы. Уи ҩба. Ахԥатәи аиҭаҳәаҩра, уи, нас, ауаҩы дзыҩуа, дзымҩуа агәаҭара. Абарҭ хызҵаарак ықәгылоуп. Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы иаԥҵоу алингвистикатә комиссиа алахәылацәа инаҵшьны иазгәарҭеит 2019 шықәсазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз алхрақәа раан атәыла ахадарахьы акандидатцәа ишрымаз алшара аԥсуа телехәаԥшрала аԥсышәалеи урысшәалеи ишиашоу ицо ефирқәа рҟны ақәгылара, аха убри аан ишыҟаз аԥсышәала ацәажәара мап ацәызкуаз акандидатцәагьы, мамзаргьы аефир аҿы ихьысҳаны ахатәы бызшәа зхы иазырхәоз. Ахьысҳарақәа рацәаны ихааҳарԥшыз ыҟазар ҟалап, ижәбеит, ателехәаԥшрала мап ацәызкыз ыҟоуп, аԥсышәала ақәгылара, даҽа бызшәак ахь ииасыз ыҟоуп. Иҟазароуп ишиашоу ицо ефир аҳәынҭқарратә бызшәала. Аԥхьа иргыланы, иарбан бызшәас иудыруазаалакгьы аԥхьа игылазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа. Убри азын ишиашоу ицо ефир аҟны ауаҩы даннеи, ишиашоу аҳәынҭқарратә бызшәала дцәажәозароуп. Исыздырӡом иҳәозар, ижәбазар ҟалап, алхрақәа рҟынгьы убас изымцәажәоз абжьгьы ирымҭаӡеит. Сгәы иаанагоит, абас изымцәажәо, аҳәынҭқарратә бызшәа зхатәы бызшәам ауаа далыркаап, ирымҭап рыбжьы ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс абызшәақәа, нас, урыс бызшәала, нас, ус иҟаҵатәуп, избанзар, ауаа урыс бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа инаваргыланы, аусбарҭақәа рҟны рхы иадырхәоит. Уи ҳәарада. Алингвистикатә ԥышәара ԥаса иахысхьаз акандидат дырҩегьых икандидатура ақәыргылара иӡбар, уи аԥышәара имҭиир алшоит. Аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа мҩаԥыслоит фымш: ажьырныҳәа 27, 31, иара убас жәабран 3, 7, 10, 11 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Турбаза аҳабла иахьаҵанакуа Мушьни Хәарцкиа имҩаду аҟны аҩнқәа руак амца акит. Амашәыр шыҟалаз азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра роуит ажьырныҳәамза 21, 11 сааҭи 25 минуҭи рзы. Абылрацәыхьчаратә гәыԥ аҭыԥ ахь инеиаанӡа амҿтәы ҩны аҭуанӡагьы амца иамҽханакхьан. Амцарцаҩцәа ирылшеит ааигәа-сигәа игылаз аҩнқәа рахь ииасаанӡа амца аанкылара. Аҭыԥ аҿы аус руан амцарцәага машьынақәа ԥшьба. Аԥсыҭбара ҳәа акагьы ҟамлеит. Заанастәи алкаақәа рыла абылра зыхҟьаз аҭуан аҿы иқәыз афымца цәаҳәақәа реидкьыслара ауп. Иахьа асааҭ 11 сааҭи 25 минуҭи рзы Аҟәа ақалақь адырра ҳауит, Мушьни Хварцкиа имҩаҿы аҩны амца акит ҳәа. Иаразнак аҭыԥ ахь ҳааит, амца арцәагақәа амашьынақәа ԥшьба, амца арцәара ҳаҿуп, ажәтәи аамҭазы амца аанкылоуп, изыхҟьаз макьана аҭҵаара ҳаҿуп. Ауаҩы аӡәгьы амашәыр ааха имоуӡеит. Аџьырныҳәамза 21 азы Аҟәа имҩаԥган еиду амилаҭқәа реиҿкаара 20-тәи ахәҭаҷ алацәажәара иазкыз аизара. Уи иалахәыз ауаажәлар рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари ахәҭаҷ азы азакәан Аԥсны Жәлар Реизара аҟны ирыдыркылара ареспубликаҿы акоррупциа аҿагылара шалыршахо. Аизара аҟынтәи Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Акоррупциа аҿагыларазы ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азы азакәан апарламент аҟны адкыларазы аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы Асҭамыр Какалиа аизара аартуа иҳәеит, ари атема шышьҭырххьаз Жәлар Реизара уаанӡатәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьагьы, аха иахьа уажәраанӡагьы азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдрымкылац. Убри аан иҳәатәуп ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкыларазы ареспублика апарламент адепутатцәа азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ишрыдыркылахьоу. Были уверения наших депутатов, что они все за этот закон и за конкурсный подбор кадров, и за все остальные антикоррупционные законы, что они только за. Дело не продвигается. По всей видимости, значит, нужно нам собирать очередной митинг, очередной, значит, у стен парламента, чтобы нам продавливать. Но вы как понимаете, это же не выход из этой ситуации. Заниматься такими продавливаниями каждый раз по поводу каждого закона. Иҳәатәуп, 2003 шықәса рзы ООН Ассамблеиа Хада аилатәараҿы 20-тәи ахәҭаҷ азы ақәҵара шрыдыркылаз, анаҩс 2005 шықәсазы иара амч аман иҟалеит. Ари ахәҭаҷ рыдыркылахьеит аҳәынҭқаррақәа 100 инарыцны. 20-тәи ахәҭаҷ ахәҭақәак ибзиоуп ҳәа рхырҳәаахьеит Урыстәылагьы. Аԥшьгаратә гәыԥ еиднакыло ргәаанагарала, ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара аҭахны иҟоуп сынтәа Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥыргаанӡа. Сейчас есть шанс. И давайте поможем тому президенту, главе государства, чтобы он справился. Это мы ему сейчас можем помочь. Кто бы там ни был. И поможем депутатам, которые легко, или как легко, или могли бы там принять его вот в ближайшее время. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иаҵаӷьычуа ауаҩԥсы, уи даара гәнаҳара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит сара, сахьахәаԥшуа. Аԥсны уаҵаӷьычит, аха узҵаӷьычуа дзусҭада? Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьҩы иҭаацәа урыҵаӷьычуеит, ихәыҷқәа, иашьцәа, иаҳәшьцәа урыҵаӷьычуеит. Уи даара гәнаҳара дууп. Аизара иалахәыз ирҳәон ареспубликаҿы акоррупциа амилаҭтә шәарҭадара иазҵаара хаданы иҟоуп ҳәа. Ачынуааи адепутатцәеи рмал ахьдырҳаз азы адекларациа ианырҵар, зегьы ирбо-ираҳауа иҟалоит заҟа ламыс цқьаладара аус руа ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа мза 21 азы аоппозициатә мчрақәа рҟынтәи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аҿиашьеи уи иахылҿиааз ахҭысқәеи адепутатцәақәак раҳасабала ахәшьара арҭеит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Лаша Ашәба апресс-конференциа аартуа иазгәеиҭеит, адепутатцәа иахьа уажәраанӡа ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ахәшьара аҭаразы ишымеизацыз. Иара убас дазааҭгылеит Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭеи апарламенти арҭ ахҭысқәа рҿы иааныркылаз аҭыԥ. Парламент со своей стороны, понимая всю сложность ситуации, отдавая себе, значит, отчет во всей той ответственности, которая возложена в данной ситуации на парламент, как на представителей народа, и учитывая взрывоопасность ситуации, в первый же день, то есть 9 января, значит, принял обращение к президенту Хаджинба Раулю Чумковичу с рекомендацией воспользоваться статьей 65 Конституции Республики Абхазия и добровольно подать в отставку. Как вам известно, это впоследствии произошло. То есть все произошло, не выходя за рамки правового поля. Адепутатцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьыҭира алҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа аанижьит азакәан инақәыршәаны. Адепутатцәа рыбжьы рҭит атәыла ахада инапынҵақәа рынагӡара аԥыза-министр Валери Бганба идҵазарц. Атәыла амчрақәа зегьы аус шыруц ируеит. Платформой для объединения людей, платформой для объединения народа, как в предвыборную пору, так и в поствыборную пору не должны стать определенные люди, определенные симпатии, кланы, фамилии и так далее. Платформой для объединения населения республики должен стать закон и правопорядок. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Аиба дазааҭгылеит асоциал-економикатә зҵаатәқәа рыӡбашьа шымҩаԥысуаз азы игәаанагара. Ряд социально-экономических вопросов решаются сугубо, исключительно в пользу действующей власти. Вот как пример хочу привести то, как бюджет текущего 2020 года был поспешно принят. Посыл на протяжении двух с половиной, ну, практически трех лет сводился к тому, что тот бюджет, который действующая власть навязывала нашим гражданам, нашей стране, он фактически привёл страну к тем социально-экономическим последствиям, всплеск которых произошёл 9 января на встрече фактически с гражданами республики, со своими избирателями. Как можно голосовать за такой бюджет, где запланировано 30 миллионов на содержание миграционной службы, а на всё сельское хозяйство 15 миллионов рублей? Абрифинг аҿы иалацәажәан иара убас аԥшьгаратә гәыԥ аҟынтәи апарламент ахь инарышьҭыз ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара азҵаара. Этот вопрос мы рассмотрели в двух чтениях, и у нас есть некое джентльменское соглашение с этой инициативной группой, что в текущий год, возможно, это будет до выборов, в весенней сессии мы в окончательном чтении примем этот законопроект, и он вступит в силу уже для нового правительства, для новой власти. Адепутат Асҭамыр Аршба ахәшьара аиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла анапхгара аусура. Ахәҭакахьала Аԥсны апрокуратура аусушьа агәыҩбара шизцәырнагоз иҳәеит. Прокуратура заметила ущерб зданию администрации президента 9 января, да, в размере 300 тысяч рублей, но не заметила тот ущерб, который нанесла исполнительная власть за предыдущие 5 лет, да, не заметили нецелевое использование средств полмиллиарда рублей, не заметили преступления, которые происходили. И, на наш взгляд, и основное то, что не заметили, отравление лидера оппозиции Аслана Георгиевича Бжания. После отравления Аслана Георгиевича Бжания мы, коллеги, полетели в Москву. Прошла неделя, в течение недели не было проведено никаких следственных мероприятий. До того момента, пока депутаты парламента, нас не было, наши коллеги, вызвали Генеральную прокуратуру на работу, ну, все ведомства силовые. И была дана команда полететь в Москву. Только в тот момент они среагировали и полетели в Москву, начали заниматься следственными делами. Но, на мой взгляд, на наш взгляд, на тот момент это просто было пыль в глаза, чтобы защитить тех людей, которые совершили такое преступление. Аԥсны алхрақәа ҟалаанӡа иарбан закәанқәоу аԥсахрақәа злагалахо ҳәа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо адепутатцәа иазгәарҭеит. В комитете обсуждали вопросы, связанные с законодательством о выборах президента. Был вынесен законопроект, значит, статьи которого обсуждались. Законопроект был одобрен и рекомендован комитетом на сессию. Ну, сессии, как вам известно, пока ещё не было. Возможны определённые изменения в закон о выборах, которые будут призваны, значит, не допустить кризиса впоследствии. Аԥсны анапхгара рнапынҵақәа реихшара азҵаара акәзар, уи шьҭыхуп 2006 шықәса раахыс апарламент аҿы. Что касается вопроса перераспределения полномочий, вопрос на повестке дня существует уже достаточно давно. Как известно, да, есть соответствующий запрос и в обществе тоже на перераспределение полномочий. И много политиков, да, понимают и отдают себе отчёт в том, что нужно идти на перераспределение полномочий, чтобы снизить градус и ажиотаж вокруг именно президентского кресла, да, потому что у нас всё в Абхазии, будем говорить правду, вращается вокруг одного президентского кресла. Президент не должен быть самодержавцем, да, и я думаю, что любой новый руководитель, и в парламенте тоже, да, идёт обсуждение этого вопроса, значит, должен пойти на перераспределение полномочий. Апресс-конференциа амҩаԥгаҩцәа иазгәарҭеит, аоппозициаҿы дыҟоума, амчраҿы дыҟоума, зус иазҟазоу дарбанзаалак аҳәынҭқарра аус дшадыԥхьалатәу, уи азы аҭагылазаашьа шаԥҵатәу. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономика атеориа акафедра аиҳабы, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Урыстәылатәи жәларбжьаратәи анаукақәа ракадемиа алахәыла акорреспондент, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Рои Михаил-иԥа Лагәлаа. Рои Михаил-иԥа Лагәлаа диит Џьгьарда ақыҭан 1939 шықәсазы. Аҭыԥантәи ашкол даналга ашьҭахь дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Анаҩс иҵара иациҵеит Ростовтәи аҳәынҭқарратә университет аспирантураҿы. Рои Лагәлаа 40 шықәса инарзынаԥшуа аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Аҵарауаҩ наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәон аҵарауаа, аинтеллигенциа, иара дыздыруаз иҩызцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа, дызлыҵыз иқыҭа ауааԥсыра. Имҩаԥгаз амитинг аҟны иқәгылоз иазгәарҭон Рои Михаил-иԥа ирҵаҩратә усура инаваргыланы еснагь дшалахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Ҳахьгылоу ақыҭа, аԥсуа қыҭақәа рыхьӡ анырҳәо аамҭа азыҳәаны иргәалашәо қыҭоуп. Ҳара ҳгәы дуны ҳзыхцәажәахьоу, ҳзырцәажәахьоу аҵеицәа маҷымкәа иихьеит ари ақыҭаҿы. Урҭ рыхьӡқәа сара иахьа реиҭаҳәара салагон. Ҳаԥсуа интеллигенциа, ҳҵарауаа ламысла, патула, уаҩрала иазнеины знапынҵақәа назыгӡоз ауааԥсыра ирхыԥхьаӡалаз ауаҩԥсы Рои Михаил-иԥа, ари ҳқыҭа азыҳәани иԥсадгьыл азыҳәани аџьабаа дуӡӡа ибахьан. 50 шықәса инарзынаԥшуа, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара знапы ианыларан иҟоу ҳҿар ахьырааӡоз, аҵара дуӡӡа ахьырҵоз ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵыхәтәантәи аамҭақәа рҟынӡа аус иуан. Уи иахьа ари ҩымш-хымш иалагӡаны ргәы далсны, иуаҩцәа-иҭахцәа хыԥхьаӡарала ирацәаҩӡаны инеины ирыдышшылеит. Иахьа абра игылоуп иара ибзиан дыздыруа, иҭоурых инысымҩа инарҭбааны изҳәаран иҟоу, ихцәажәаран иҟоу ауааԥсыра, иара иҩызцәа. Иҵара бзиан, иусура бзиан, иаахҵәаны иуҳәозар, аиуацәа, аҭынхацәа бӷас ишәымаз уаҩԥсы дышәыԥсит. Џьгьарда акәзар, қыҭак еиҭазҳәашаз, аԥхьагылара зусыз ауаҩы дыԥсит. Иҩызцәа ҳакәзар, аҩыза бзиа даҳцәынхеит, даҳцәыԥсит. Аҵарауаа ракәзар, аинтеллигент дуӡӡа дырцәыӡит. Иҟамызт убри аҩыза аҭагылазаашьа убриаҟара ахҭыс, ажәлар реилаҩынтразы, ҳаилаҩынтра инымҵәаӡаз. Рои дызлахәымыз, Рои ихатә ажәақәа ахьимҳәоз, Рои апату ахьиқәырҵоз иараҟамызт. Ус Рои апату шиқәырҵоз атәы ҳәоуп, иара аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианашьахьыртәы. Рои Михал-иԥа иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаҳгоит. Ари еицырдыруаз ҵарауаҩын, ари еицырдыруаз патриотын. Ижәлар ауадаҩра ианҭагылаз даныҷкәынӡаз инаркны раԥхьатәи ацәаҳәақәа рҿы игылаз иакәын. Иахьа ҳара гәык-ԥсыкала аишьцәа зегь рыхьӡала исҳәар сҭахуп, ҳара ҳгәаҟра, ҳара ҳгәырҩа иалагәырҩаз зегьы-зегьы шәашҭа ҳанҭало есымша абзиарақәа зҳҭало Анцәа иҟаиҵаат. Ари дуаҩ дуун, ари дуаҩы ламысын, ари дуаҩы патун. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы 40 шықәса иара ихшара реиԥш, иара имаҭацәа реиԥш атәым хәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа дырхагылан иааӡон, амҩа иаша иқәиҵон. Амҩа иаша иара ихаҭа дықәгылан. Ианаҭахыз аамҭа азыҳәа, сара Роин Михал-иԥа абри аҵыхәтәантәи ахымш-ԥшьымш рзыҳәа иҩызцәа гәакьақәа аӡәыр срыҿцәажәеит. Ианаҭахыз аамҭа азыҳәа, ажәалагьы, мчылагьы, махәҿалагьы ҳара ахааназ иаҳҿагылаз ақырҭқәа дырҿагылан. Сара соуп, ҳара ҳауп аԥшәмацәа, Аԥсны иаху ҳара ҳауп ҳәа, абас акәын агәаӷь бзиа змаз ишыҟаиҵоз. 2019 шықәса алагамҭазы Аԥсны аусура иалагеит аҳәынҭқарратә ахықәкырацәатә программақәа ҩба, еиҳа ацхыраара зҭаху ареспублика ауааԥсыра нхарҭала реиқәыршәаразы. Апроект хацыркуижьҭеи 50 инареиҳаны аҭаацәарақәа ацхыраара рырҭахьеит. Анхарҭа ҭыԥ 2021-тәи иҷыдоу акатегориа иаҵанакуа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара ирызку апрограммақәа аус шыруа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Наала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭа. Ҳара аҩны бзиа ҳамоуп, ара ҳхәмаруеит, ҳтәоуп, занавескақәа ҳамоуп, ҳхәмаруеит. Ари иаҳа исгәаԥхоит аҩны. Агьи аасҭа. Ҩыџьа ециз аишьцәа рахьтә Нарсоу ДЦП ҳәа изышьҭоу ачымазара имоуп. Иара еиуеиԥшым аԥҟарақәа ихигахьеит. Мызқәак раԥхьа Нарсоу игәы шьҭызхша ахҭыс ҟалеит. Иҭаацәеи иареи ироуит рхатә уада. Хымз ҵуеит ари аҩнаҭа ахәыҷқәа рыччабжьала иҭәуижьҭеи. Ан Вероника Григориа-ԥҳа лгәахәтәы наӡеит ааигәа Аԥсны аусура излагаз аҳәынҭқарратә ахықәкытә программақәа рыбзоурала. Даара иаҳгәаԥхоит, ахәыҷқәагьы игәырӷьоит, избанзар, ҳахьыҟаз Агәыцера, нас уа уиаарагьы ибзиаӡамызт, иамаҳхон, аусловиақәа уиаара ыҟаӡамызт, нас иҳалшоз ахәыҷы ала иҟаҳҵон, аха иргәаԥхаӡомызт уа. Насгьы амҩақәа цәгьан, ауаҩы аӡәы анеира иҭахызҭгьы дызнеиӡомызт. Арахь ҳаниас, иаҳа еиӷьуп, ахәыҷқәа рхала ашкол ахь ицоит, иаауеит. Ианҳау ҳаигәырӷьеит, Каамеҭ. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы иҳацхрааз. Аҭаацәа нхоит ажәытә ҳаблаҟны. Раԥхьаӡа ҳарзаҳал аналарҵоз, рхахьгьы ирзаагомызт абри аҩыза алҵшәа ҟалоит ҳәа. Уаанӡа хышықәса раҟара Агәыӡера ауада ахә шәо иҩнан. Дара аҵанакит аҳәынҭқарратә ахықәкытә программа «Анхарҭа ҭыԥ 2021». Шықәсык апрограмма иазоужьуп 30 миллион мааҭ. Анхарҭа ҭыԥ 2021 ахь иалалеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи зуалԥшьақәа рынагӡареи раан иҭахази аҩбатәи агәыԥ зауз аинвалидцәеи, аҭаацәарацәеи, ахәыҷқәа инвалидцәа змоуи, астудентцәеи. Ари апрограмма излаҳәо ала, афинанстә цхыраара зауз аҭаацәарақәа анаҩс хәыҷы-хәыҷла идырхынҳәыроуп рыҩны ахә. Жильё 2021, это возвратные деньги. То есть та финансовая помощь, которая предоставляется, их нужно возвращать. Как проходит процесс? Значит, не вся сумма возвращается, то есть 50 тысяч из выделенной суммы министерство, ответственный орган, как бы его сразу вписывает, а остаточную сумму, значит, он возвращает по соглашению, которое заключает Министерство труда, социального обеспечения с участником данной программы. То есть и в договоре указывается общая сумма, сумма возврата и ежемесячный платеж. Ежемесячный платеж, он не должен превышать прожиточного минимума сегодня, который есть в Абхазии. То есть это по согласованию с участником и с ответственным органом заключается соглашение, и на основании соглашения ежемесячно после приобретения жилплощади происходит оплата. Иҷыдоу акатегориа иаҵанакуа анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Абас ахьӡуп Аԥсны аус зуа аҩбатәи аҳәынҭқарратә ахықәкытә программа. Уахь иаҵанакуа ироуа анхарҭа ахә ахшәаара аҭаххаӡом. Арзаҳал алазҵаз иоуеит 500 000 мааҭ. Убасгьы аҭаацәара иахыԥхьаӡало зегьы хазы еиҭа 100 000 мааҭ рзыршоит. Убарҭ иреиуоуп Ҵәыџьаа рҭаацәара. Шьҭа абар, ԥшьба-хәба мз ҵуеит абрахь ҳаиасижьҭеи. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри апрограмма еиҿызкааз, абас анхара ҳауартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳазҭаз, иҭабуп идуӡӡаны. Аҳәынҭқарра абас еиҿкааны, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳанхартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз. Ԥшьҩык аҭыԥҳацәа ҳамоуп, зынӡаскгьы, нас, ҳахьынӡахәаԥшуала ҳара иҳазхартә ҳаҟоуп. Ҳхәыҷқәа макьана ихәыҷқәоуп, ҳаихьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳгәаԥхоит, аҭыԥ даараӡа ибзиоуп. Асҵәҟьа иҳауеит ҳәа ҳгәыӷӡомызт, аиаша шәҭахызар, сақәгәыӷӡомызт. Ҵәыџьаа рҭаацәара нхон Араду ақыҭан. Мызқәак раԥхьа апрограмма иабзоураны Агәыӡера аҳаблахь нхара ииасит. Ирызҳауеит ԥшьҩык аиҳәшьцәа. Урҭ зегь даара еигәырӷьоит ауада ҿыц ахьроуз. Ҳара ҳахьынхо аҭыԥ даараӡа исгәаԥхоит, ара ҳаҳәшьцәеи ҳареи даара ибзианы ҳаҟоуп. Каамеҭ иԥшӡароуп, Ҭаацәаныла ҳахьцо, ҳанаауа, ахәылбыҽха ҳахьцо, ҳахьаша, зегь рыла ибзиоуп, иманшәалоуп. Аԥсны аус зуа аҳәынҭқарратә ахықәкытә программақәа рзы азҵаара змоу зегьы адҵааларц рылшоит Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра ашҟа. Обеспечение жильём отдельных категорий граждан. На эту программу на один год выделена финансовая помощь на приобретение жилья 10 миллионов. За 19-й год по данной программе с положительным результатом рассмотрено 12 заявлений. Из них на данный момент 11 семей уже проживают в своих квартирах, которые они приобрели по данной программе. Одна семья пока ещё как бы в процессе приобретения жилплощади. Ахықәкытә программақәа ҩба рыла зынӡа ирыхәаԥшхьеит 50 инареиҳаны арзаҳалқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, џьарныҳәамза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Аҳауа ԥхарра уахынла 0,5, ҽынла 3, 8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.